Уызӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕвзӕрстыты хатдзӕгтӕ, эпидемиологон уавӕр ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты цалцӕг ацы ӕндӕр ахсджиаг темӕтыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды амыдта Сергей Меняйло. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады уӕнгтӕ, радзурдзыстӕм. Егъау арӕзтад дарддӕр цӕуы республикӕйы ахадгӕдӕр проекттӕй иу Дзӕуджыхъӕуы фӕрсты цӕуӕг фӕндаг арӕзтадӕн рахай кодтой 13 миллиард сомы. Цыппартӕлмон 15 километры дӕргъӕн фӕндагӕн цӕттӕ у йӕ 70%. Удрӕвдауӕг дӕсныйад Анна Халина ацы дӕсныйад саби уӕвгӕй равзӕрста, йӕ ӕрмадзы рӕстӕг куыд атӕхы, уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакӕны, цы разӕнгард кӕны ӕрыгон нывгӕнӕджы сфӕлдыстадон архайдмӕ, уый нӕ равдысты. Бӕстӕйы президенты ӕвзӕрстыты бацархайдтой Цӕгат Ирыстоны 450 000 цӕрӕджы, уыдонӕн сӕ 89% схъӕлӕс кодтой Владимир Путиныл. Уый тыххӕй пресс-конференцийы фехъусын кодта регионы ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жанна. Архайдтой ма дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ӕвзарӕн къамисы сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвзарӕн кампани ацыд рӕстдзинады бындурыл ӕнӕ фӕткхӕлдтытӕй. Се ппӕтӕн дӕр сӕ бартӕ сӕххӕст кӕнынӕн сарӕзтой ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, дистанцион хуызы чи схъӕлӕс кодта, уыдоны нымӕц дӕр чысыл нӕу. Хӕдзары процедурӕйы архайдтой 100 000 адӕймаджы. Сӕ хъуыдытӕ загътой фӕсарӕйнаг цӕстдарджытӕ дӕр. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстытӕ арӕзт уыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы ӕвзӕрстыты ахсджиаг цау канд Уӕрӕсейы нӕу, фӕлӕ ӕгас дунейы дӕр, бафиппайдта республикӕйы кампани ацыд закъоны бындурыл ӕмӕ ӕнӕаиппытӕй. Сӕргълӕууӕг ӕппӕтадӕмон цӕстдарджытӕн сӕ куысты тыххӕй загъта бузныг. Надеюсь, вы своими глазами все увидели, что выборы были организованы в соответствии с действующим законодательством Российской Федерации. Ну и, наверное, могли убедиться в том, что они были прозрачные, и жители республики добровольно выразили свое решение на этих выборах. Каждый так, как он считал нужным и правильным. Ӕхсӕнадон ӕххуысы штабы Сергей Меняйло фембӕлд бархионтимӕ, фӕсивӕдон парламенты уӕнгтимӕ, Адӕмон фронты ӕмӕ Иугонд Уӕрӕсейы ӕрыгон гвардийы активисттимӕ, стӕй Владимир Путины ӕууӕнкджын адӕмимӕ. Ныхас цыд ӕвзарӕн хайӕдты архайдыл. Ӕвзӕрстыты хъӕлӕсгӕнджытӕн бацархайдта сӕ 90%-ӕй фылдӕр. Йӕ граждайнаг хӕс чи сӕххӕст кодта, уыдонӕн загътой бузныг. Отзывы об организации и проведении выборов положительные, хорошие, положительные. Вот я немножко задержался, значит, полномочный президента Российской Федерации позвонил, поздравил с итогами выборов, сказал, что Осетия молодцы, как всегда. Вот, это ваша работа. Это работа всех. Бӕстӕйы президенты ӕвзӕрстыты Цӕгат Ирыстоны бирӕтӕ кӕй архайдтой, уый хуымӕтӕджы нӕу. Алчидӕр хъӕлӕс кодта йӕ фидӕныл. Уый ма процедурӕйы ӕппӕт мадзӕлттӕ регионы арӕзт ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Табоны мидӕг Ирыстоны цы взарӕнтӕ ацыдис, уыцы взарӕнты астӕу федтам не ппӕт дӕр уӕлдай хуыз кӕй ацыдысты, уый. Алы ран дӕр уыдис фӕндыры хъазт, алкӕм дӕр уыдис бирӕ фӕсивӕд, алкӕм дӕр цыдис уӕлдай хатт фылдӕр адӕм. Уый бӕрӕг кӕны ууыл, ӕмӕ Уӕрӕсейы сомбон махӕн уӕлдай кӕй нӕу, уый, ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды, уӕлдайдӕр абоны зын рӕстӕг дунейы уавӕртӕ нӕ ныхмӕ кӕй систы, уым равдисын, Уӕрӕсейӕн асӕттӕн кӕй нӕй, уый. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, уӕлдай хаттӕй зӕгъын, фӕсивӕд бирӕ кӕй уыдысты, уый, кӕй цыдысты мӕ кӕй архайдтой. Цӕгат Ирыстоны Ирон театры аивадон разамонӕг Уалыты Гиви куыд зӕгъы, афтӕмӕй цы историон цаутӕ цӕуы, уыдон бӕстӕйы ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмбарынц, уымӕн ӕмӕ нӕ тых ис нӕ иудзинады. Сӕ ӕртӕ бон равдыстой Уӕрӕсейы адӕм кӕй ӕмбарынц, Уӕрӕсе цы уавӕры и, цы историкон ивддзинӕдтӕ цӕуы, кӕдӕм цӕуӕм, кӕуыл хъӕуы ууӕндын, кӕй фӕдыл хъӕуы цӕуын, уый рабӕрӕг и. Ӕмӕ нӕ сӕргълӕууӕг ныфсджын ӕмбылд кӕй ракодта, уый адӕм, адӕмы ӕууӕнк кӕни, уый уый бӕрӕг у. Адӕмыл кӕй ууӕндынц, уый рабӕрӕг. Мах ӕппӕт коллектив, ӕцӕгӕн, республикӕйы ирон театрӕй стырдӕр коллективтӕ аивады мидӕг нӕй. Ӕмӕ мах иууылдӕр ӕмбырдӕй бацыдыстӕм ӕмӕ алчи йӕхи хъӕлӕс кӕй куыд фӕндыди, мӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн куыд дзырдта, йӕ афтӕ схъӕлӕс кодта. Дӕрддзӕф хӕххон хъӕуты цӕрджытӕн дӕр схъӕлӕс кӕнынӕн уыд фадат. Ӕвзарӕн хайад равӕрдтой се ппӕтӕн зонгӕ туристон бынаты. Высокий процент явки в этом году на выборах был связан с тем, что стране нужен сильный лидер. Все шли голосовать с уверенной головой. И на участках была атмосфера праздничная, могу сказать про наш. Родовые башни в принципе славятся организацией своих мероприятий, событийной повесткой ежегодной. В этом году на протяжении всех дней у нас проходили концерты, музыкальные, танцевальные, к нам приезжали международные эксперты, которые остались довольны. Грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгимӕ рынчынты нымӕц эпидемиологон ӕмвӕзадӕй къаддӕр у. Стационарты дзӕбӕх кӕнынц 66 адӕймаджы, уыдонӕй 49 сты сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй льготӕтимӕ хостӕн рафыстой 37 мин рецепты. Ӕрдзырдтой ма сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ бындурон цалцӕгмӕ цӕттӕ кӕныныл курдиӕттӕ исыны кампани райдайдзӕн иу мӕйы фӕстӕ. Дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Элла куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн цӕттӕ сты 33 сметӕйы. Уӕлӕмхасӕн ма бацӕттӕ кӕндзысты 46. Уалдзыгон-сӕрдыгон афонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой Пушкины номыл сквер аив кӕнын. Иннӕ ӕхсӕнадон бынӕтты фӕдыл дӕр контракттӕ фыст сты. Уый тыххӕй Сергей Меняйлойӕн фехъусын кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Надо спланировать и организовать работы так, чтобы в летний период только поддерживать. Чтобы не получилось так, что по озеленению и приведению города в нормальное такое состояние работы проводились уже не летом, да, а до начала сезона. Акцент можете делать на то, что считаете нужным. Я вам просто хочу сказать еще раз, что работы должны быть по благоустройству начаты заблаговременно и в ходе сезона летнего только поддерживаться должно. Дзанайты Барисӕн уыд вице-премьертимӕ ӕрвылкъуырион кусӕг ӕмбырд. Ныхас цыд фӕндаггон инфраструктурӕйы объекты арӕзтады тыххӕй контракттӕ бафыссыныл. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ хъуамӕ рӕстӕгыл райдайой архайын, нысангонд фӕткӕй иппӕрд кӕнӕн нӕй, ныхас цыд республикӕйы хидты уавӕр сбӕрӕг кӕныныл. Цалцӕггӕнинаг сӕ чи у, уыдонмӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы базилын. Уӕдӕ фӕндӕгтӕн дӕр проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ рагацау араздзысты паддзахадон программӕтӕ архайынӕн. Объекты цӕттӕдзинад бӕрӕг кӕнынӕн дзуапп дӕтдзысты профилон ведомствоты разамонджытӕ, арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Атараты Георгий цӕст дары Мӕздӕджы районы лӕбырынӕй тӕссаг бынӕтты уавӕр бӕрӕг кӕнынмӕ. Уым архайд цӕуы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы минӕвӕрттимӕ иумӕ. Ӕмбырды дзырдтой Беслӕны Терчы рахиз былгӕрӕттӕ фидар кӕныны мадзӕлттыл дӕр уӕлдай ӕргом аздӕхтой социалон контракттӕ чи бафыста, уыдонмӕ фӕкӕсыны фарстатӕм. Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты фӕндаджы цӕттӕдзинад у 70%. Йӕ дӕргъ 15 километры хъуамӕ уа ӕдас ӕмӕ хӕрзвадат. Горӕты уынгтыл хӕдтулгӕтӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕй уӕлдай фӕхуыздӕр кӕндзӕн экологи дӕр. Ног фӕндагыл фыццаг хӕдтулгӕтӕ хъуамӕ ацӕуой 2026 азы. Куыстыты цыд федтой ме мкусджытӕ. Иувӕрсты фӕндаджы райдайӕн ис Архонкӕмӕ фӕндагыл. Куы йыл ацӕуай, уӕд 15 минутмӕ Мӕскуыйы сосамӕ схӕццӕ уыдзынӕ, Дзӕуджыхъӕумӕ ма бахизгӕйӕ. 15 километры, цыппар тӕлмы, алкӕцыйы уӕрх дӕр сӕ ӕртӕ ӕмӕ ӕрдӕг метры. Цӕгат Кавказы федералон зылды сахарты ныры онг Дзӕуджыхъӕу йеддӕмӕ иууылдӕр иувӕрсты фӕндӕгтӕ уыд. Махӕй ӕртӕ азы размӕ райдыдтам аразын. Объекты цӕттӕдзинад у 70%. Ныртӕккӕ кусджытӕ бавнӕлдтой хид нывыл саразынмӕ. На данном этапе строительства идет укрепление конусов. Вот люди работают, занимаются, укладывают. Идет подготовка к покраске, идет штукатурка, шлифовка. Егъау проектӕн рахай кодтой 13 миллиард сомы, уӕлдай ӕргом аздӕхтой экологимӕ. Сыгъдӕггӕнӕн арӕзтытӕ фӕндагыл ис аст раны. Уыдон дон сыгъдӕг кӕндзысты цӕугӕдӕттӕм бахауыны размӕ. Здесь водопропускная система 15 кубов воды в час фильтруется и уходит. Останавливают смолы, крупный мусор, вся вода, которая идет с дороги, все фильтруется и очень положительно будет сказываться на экологии. Иувӕрсты фӕндаджы арӕзтад адих кодтой ӕртӕ хайыл. Ныртӕккӕ дыккагмӕ бахӕццӕ сты. Асфальт ӕмӕ бетон ӕртӕ цъары хсӕн ӕвӕрынц сӕрмагонд хызтӕ. Инженерон проект ныртӕккӕ Мӕскуыйы экспертизӕйы ис ӕмӕ йӕм чысыл ивддзинӕдтӕ бахастой. Ранее проектом было запроектировано три полосы движения. Руководство посчитало, что было бы более правильно, так как трафик из года в год возрастает в геометрической прогрессии, увеличили до четырех полос движения. И поэтому участок третьего этапа у нас на сегодняшний день находится на корректировке и проходим главгосэкспертизу. Абоны онг къухы цы куыстытӕ бафтыд, уыдон цӕсты ахадынц. Ныртӕккӕ бавнӕлдтой ӕфсӕйнаг ӕмӕ бетонӕй куыстытӕм. Иувӕрсты фӕндагыл-иу сӕ балц ракӕндзысты иннӕ регионтӕм цӕуджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл та хӕдтулгӕты нымӕц фӕкъаддӕр уыдзӕн. Обхода города Владикавказа она назрела очень-очень давно, но так как были приоритеты немножко другого плана, там, строительства там, на Транскаме масса искусственных сооружений за последние десятилетия, то, что мы построили, обход Владикавказа, он как бы оставался в тени. И поэтому, наконец-то, этот проект этот возник. Объекты ӕрвылбон фӕллой кӕнынц дыууын фондз адӕймаджы. Архайынц техникӕйы авд иуӕджы ӕххуысӕй. Иувӕрсты фӕндаджы арӕзтад хъуамӕ фӕуа 2026 азы. Дзӕзойты Фатимӕ, Калманты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Анна Халинайӕн нывкӕнынад сси йӕ царды ахсджиаг хъуыддаг. Ацы фӕндагыл сабийӕ райдыдта ӕнтыстджынӕй цӕуын. Бирӕ конкурсты уӕлахиздзау у йӕ курдиатӕй, иннӕ сывӕллӕтты хсӕн бӕрӕг дардта. Йӕ гӕнӕнтӕ йын федтой ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕвзонг чызг-иу кӕм ӕрлӕууыд, уым-иу нывкӕнынмӕ февнӕлдта. Ӕмӕ кӕд нывкӕнынады скъоламӕ фӕлварӕн нӕ радта, уӕддӕр йӕ бӕллиц йӕ зӕрдӕ йӕ бӕллицыл йӕ зӕрдӕ не сивта ныртӕккӕ. Аннӕ йӕхӕдӕг уроктӕ дӕтты, сабитӕн амоны ныв кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ, разӕнгард сӕ кӕны, курдиатджын дӕсныимӕ ӕрӕджы фембӕлдысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Афтӕ вӕййы ӕмӕ цавӕрдӕр хуыз хи скӕнын бахъӕуы. Алы ахорӕнӕн дӕр йӕхи бӕзджынад ӕмӕ арӕзтад ис. Ӕрыгон нывгӕнӕг Анна Халина ныв кӕнын куы райдыдта, уӕд-иу ӕй зӕрдӕмӕдзӕугӕ хуыз цӕттӕ кӕнынӕн бахъуыд бирӕ рӕстӕг. Ныр фӕлтӕрдджын дӕсны йӕ куысты ӕнтыстджын у. Афтӕ куы зӕгъон, цалдӕр хуызы ахорӕнтӕ райсын ӕмӕ ныв кӕнын райдайын, уӕд раст нӕ уыдзынӕн. Фыццаджыдӕр уал ӕппӕт хуызтӕ мӕ разы равӕрын, сӕмхӕццӕ сӕ кӕнын ӕмӕ ӕрмӕст уый фӕстӕ ныв кӕныныл балӕууын. Аннӕ сабийӕ фӕстӕмӕ уарзы ныв кӕнын. Уӕд-иу йӕ размӕ цы дзаума фӕцис, ууыл-иу ныв кӕнынмӕ балӕууыд. Уӕлдай уарзон та йын рудзгуыты тигътӕ уыдысты, зӕгъы чызджы мад Марина Халина. Ӕрмӕст-иу къултӕм не внӕлдта, зыдта йӕ, уый тыххӕй йӕм загъд ӕрхаудзӕн, уый. Фӕлӕ-иу Аннӕ уӕддӕр ссардта, йӕ курдиат кӕм равдиса, ахӕм бынӕттӕ. Дневники могла своим сестрам. Йӕ хистӕр хотӕ-иу скъолайӕ куы рбацыдысты, уӕд-иу сын Аннӕ сӕ боныгтыл алыхуызон нывтӕ скодта. Скъолайы тынг хорз ахуыр кодта, нывгӕнӕг суыдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Фӕндыд мӕ, цӕмӕй медицинон академимӕ бацӕуа. Фӕлӕ медицинон кусӕнгӕрзты бӕсты чызг равзӕрста цъылинаг. Ӕрмӕст йӕ уӕгъд рӕстӕг нӕ, фӕлӕ ныв кӕнын сси йӕ царды стырдӕр хъуыддаг. Ӕппындӕр дзы нӕ фӕлмӕцы. Йӕ чысыл ӕрмадзы ныв кӕнын куы райдайы, уӕд дзы рӕстӕг айрох вӕййы. Райдыдта хуымӕтӕг эскизтӕй. Чызг йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй-иу сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сахатгай альбом ӕмӕ кърандӕстимӕ бадгӕйӕ баззад. Даже помню, Зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ рацахуыр сты цӕсгӕмттӕ, арӕх урсӕй ныууадзынц. Мӕн та-иу фӕндыд, цӕмӕй ивад хуыз уой. Цӕсгом алы хуызты куы скӕнай, уӕд ыл йӕ ӕнкъарӕнтӕ дӕр ирддӕрӕй разынынц, йӕ миддуне раргом вӕййы. Ныр та ӕххӕст кӕны вазыгджын ӕмӕ бирӕ рӕстӕг чи домы, ахӕм куыстытӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы портрет зынархайд у. Цалдӕр хатты йын йӕ хӕйттӕ фӕивта. Кӕд йӕ конд портреттӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц, уӕддӕр дзы Аннӕ йӕхӕдӕг цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ ссары. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хи рӕдыдтытыл сӕттын алы дӕсныйӕн дӕр пайда у. Бирӕ лыстӕг хӕйттӕ дзы ис. Ныв-иу куы бахус, уӕд ма-иу ӕркастӕн, ссардтон дзы-иу бирӕ хъӕндзинӕдтӕ, ногӕй сыл-иу бакуыстон ӕмӕ афтӕ цалдӕр хатты. Анна каст фӕцис Дзӕуджыхъӕуы модӕйы институт. Уый фӕстӕ цыбыр рӕстӕг акуыста скъолайы. Фӕстӕдӕр рахызт индивидуалон уроктӕ амонынмӕ. Портреттӕ ныв кодта заказтӕм гӕсгӕ. Уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Бирӕтӕ ацы куысты лыстӕгдзинӕдтӕ не мбарынц, уымӕ гӕсгӕ-иу клиентимӕ иу хъуыдымӕ не рцыдысты. Хорошим ракурсом я Хорз ӕмӕ раст хуызистмӕ гӕсгӕ мӕ тынг ӕхсызгонӕй фӕндид бакусын, уӕд адӕймаджы ныв бӕстондӕр рауайдзӕн, фӕлӕ къамы хӕрзхъӕддзинад ныллӕг куы уа, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ нывы адӕймаг йӕхи хуызӕн нӕ уыдзӕн. Бирӕтӕ йӕ нӕ фембарынц, уый та куыд, нывгӕнӕг нӕ дӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый тыххӕй фылдӕр хатт ахӕм хуызы заказтӕ нӕ райсын. Аннӕ бӕллиц у нывкӕнынады скъола байгом кӕнын, сывӕллӕтты хи методикӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнын, авторон программӕтыл бакусын. Кӕстӕртимӕ кусгӕйӕ йӕхи сабибонтӕ ӕрхъуыды кӕны. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы сывӕллон дӕр курдиатджын у, ӕрмӕст ӕй хъӕуы раргом кӕнын ӕмӕ йӕ сабибонты ма ныууадзын. Уазиты Зӕлинӕ, Кцойты Тамила, Мелкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цымыдисаг спорты хуыз Дзӕуджыхъӕуы ацыд республикӕйы чемпионат ивазӕнтӕй. Архайдтой дзы 150 спортсменӕй фылдӕр, сӕ кармӕ гӕсгӕ сӕ адих кодтой цыппар къордыл. Алы спортсмен дӕр йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодта, се хсӕн фыццаг хатт чи ерыс кодта, ахӕмтӕ дӕр. Ам канд лӕдзӕг нӕ хъӕуы байсын ныхмӕлӕууӕгӕй, фӕлӕ ахсджиаг у тых ӕмӕ цӕрдӕгдзинад равдисын. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы номхыгъд ацы спорты хуызӕй. Уыдон апрелы республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты Уӕрӕсейы чемпионаты. Чемпионат России предполагается. Уӕрӕсейы чемпионат уыдзӕн апрелы. Ныртӕккӕ ерыстӕ уый тыххӕй сарӕзтам, цӕмӕй тыхджындӕр спортсментӕ уырдӕм ацӕуой. Къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр ӕййафӕм, чызджытӕ нӕм бирӕ нӕй, лӕппутӕ тыхджын сты, сӕ нымӕц дӕр бирӕ у. Мас-рестлинге главное сделать правильный рывок, и сегодня у меня это получилось. Мы с нашей командой делали очень большую работу. Я сегодня занял первое место и дальше планирую развиваться в этом спорте. Хочу выразить большую благодарность администрации, которая все это устроила, и своим тренерам. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.